Horkotugorogni Tala Swbai Khwnwi Khogwi Twlangkha Sikok o Patimong Patika Mia Lai Thangjak Fasalo Horkotugo Bishramganjo Fire Service ni Ungklok Chorilam RD Block by Khobjak Amtoli ADC Blaze Committee Habanok Complex ni Blaze Organization Hayakeba Self Help Group Rokni Habanok Sikok Makarok Haboi Khwnwi Beba Khogwi Twlangkha Self Help Group Rokni Habanok Bishingo Almari Tongmani A Almari ni Tala Swbai Arotonija Bebak Khwnwi Khogwi Twlangkha Cement bosta, plastic pipe, shortni rod, tei rang morokni Khwnwi Khogwi Twlangkha Sikok rokbai. Fasalo fungo amtuli Blaze GRS Milon Deborma Habanok Faye Nukfaika Habanokni Dogar Fiokjak Tala Swbaijak. Aboni aguloi Blaze Secretary Onamika Das Gram Songgothon Hayakeba Self Help Group rokni Adongjuk Mira Deborma, Pipasha Deborma tei Gita Deborma rokno sahari borok koktoma mani amtuli village Habanok Fai Swbaikha tei aboni agulo Fai Swbaikha Bishramganjo thanani police koktoma teibo saimanka a Habanok boundary wall tei gate rokari nijari Sikok makarok haboi Khwnwi Khogwi Twlangkha hnai Sini orang Mia obo Sikok Thaine pura sini kaisa office B office Twlangkha mai ka chair tongo motamuti gangman office Tani kitchen ko tolawa kita chair table tongo sini obo fan tongo pura orang jeta di office sing tong Nangmani obo paijak fan chair table ko mo haika angka obo joton Twlangkha mai ka Mia Khongoi ko sini odar phaine no phaine Tala Swbaijak ta ko hongke sunu khobor ban pori sing phaine peka police thangka thana thangka engke phaine borong nai peka angke sini tabu mo hai condition ngi jota Sikok rok ni belai khena agar কমিটি বাউন্ডারি রব করে আতে রক্তা আপনারা ভিলেজ সংগঠনেরই আপনার নামটা আমি বুমকে মীরা দেববর্মা আপনার নাম আমার নাম পিপাসা দেব আমি বুমং পিপাসা দেববর্মা আং ভিলেজ অর্গানাইজেশননি কাইসা সদস্য আপনি ani bung gita কেন ও জায়গাবো আং দিনি ফুঙ্গ ফাইফুরো আনি সিবি অব খাই দङ এরপর হঠাৎকে ইয়াং নাইমানি বি অফিস তালা Swbaijak আমতলি এডিসি ভিলেজ সিনমংখা Chorilam RD Block Swbai Tiripurani Andaro engko jaga Tala Bokhokjak Sikok rok Khogwi sini kobangma manui prai 1.5 lakh ni jinis khoka chair table nino jaga pipe rok tongo yabar Khogwi cement rok tongo yabar Khogwi ni chintabo orom bedai bung tongo এই Bishramganjo থানা আইছেনি Bishramganjo থানা ফাইকা angke oroni GRS amtoli DC Blaze ni ani bu Milon Deborma